Chasalo TR01BN0631 Marini Khungsa Malkhung Yak Narwk manya Wngwi Chwngpherangni Pilar Thangwi Thuthai Rwuimani Yakulo Patimung Thaini Kharwi Thangkha Malkhungni driver Patimung Anandanagar Amchaini Koktwma Patimungni Koktwma Mankheno Patimung Thaio Thangwi Sogwikha police Patimungni Koktwma bisingti Shaimanka Chasalo TR01BN0631 Marini Khungsa Malkhung Chwngpherangni Pilar Thangwi Thuthai Rwuimani Yakulo Patimung Thaini Kharwi Thangkha Malkhungni driver hanai Abhai Patimungni Nukhankeno Amchaini Lukurung bisingo Nukjaka ufla kafla Paithoko Patimungni Koktwma manui Patimung Thaio Thangwi Sogwikha police Patimungni chaitugui naitugmung khorjak tao police kisa sabai kaisa kotor Patimungni yakni katikha Malkhung bisingo tongnai lukurok কি প্লেয়ার লাগাইছে কতজন নষ্ট করার মধ্যে আহত হয়েছে নি গাড়িটার নাম্বার আছে না কিছু কোথাইতে আসতো গাড়িটা এই জায়গাটার নাম Bureau Report, Chini Khorang.